akan si nisfas Karbiang long kelang rat on akan si nisfas pen nang tuhan kado hendak kardom pajero non ni ligido lake Samsung Sing Inti bang Amir Beri along sini lidolo non kupi posini li di purong sopi Samsung Sing Ti Amir Beri long kupi posini li karjap nang koma pulo tang te kedam tang thang ni phai krep hoarni aphan dang kece ke betum areng hu pasolo la sopen Karbiang long ka hor chududlo hor chudut penang bong sitami thang ni phai krisir ke la pen ni phai ing koi an dada ham hang song do anaphan or party kaddo kabe Karbiang long party tumhanta hang los tami March 7 tarik kadangke matang March 7 ani dangke dada eviction po pulsi hadak lamchak chipilos tami hadak sathifang cholong listami eviction se lapen VGR long listami eviction se la sopu taxi non dada or party here that conference jai katharpen chenglot kada A to Z atum ladak arpugi dotum dolo stami halatum kopi posi non chi songboma la sopu thak non itum klardak pen kachini ji phansi non itum non arjupon po non ili long na chirap dundo lake dak dipupen babu sing tramsa non nilitum non kaki song atum dolo se kopi posi nili non arjupon ni ma kedam tang apor sitame Karbiang long along ladak suluk sodak atomon ke japes kami ladak aku pang samthuri ladak Karbi tu malong le ladak kece ke betum endet la sopot hak non pustame ladak la suang thun si latung chi song bom sini tum biota non ko ana hok ma hok hema non nili tu madong do ini pale non ang ton pen arju pondona go back ani lalu tum kini ladak kece songe kopia joini ini ladak ru Samsung Sing Inti Amir Beri along anta alabang soa adolong akithi nang binthi bamat ladak member hostel along adim asave adim si kachesong long le dupen kachesong lo APSLC atumki bima pulotangte council kicharipon CM Tuliram Rohang alangli pacu arboretum along alangli kachechak pinap ki eviction and notice people bu kopya pot pipedet CM Tuliram Rohang sir nili nang li phansi nang karjulo people nang li lamchak ating nang li chibi pedet eviction po tharle po notice piet lo po pinyar nikolo eviction election aprang code of conduct ta vilang lapen Supreme Court akroyet lo eviction non lapen Guwahati High Court lata eviction not pusi 2017 10 January achiklo longlit harli non VGR along le pusi Guwahati High Court akroyet lo lasi adim ke phelang pi mate khironi lapen utor borbil lapen ke lang pher la VGR along li CM Tuliram Rohang eviction popu konasi pinyar ni dalang li alam si papleng pledet lo munit lam ning jeji pulante alam pen akam nang ji lapen alam ning je chot pulante lake amo ke wang we akam lo lasi kopi bosi CM Tuliram Rohang muna chauhan phan kopia posi fereret lo kopia posi nang li alang li phan tharli ledet lo alang li nang li phan nang kang thok nang li phan apin rem council kachari tum anaphan kilang rop Karbiang long East West di Mahasaw arada phan kilang rop ilitum aphan nang kiputot ilitum along limati laho ilitum adimati laho paragraph 20 6 schedule to the Constitution of India along kitok nang lilang ledat maho purtha pinyamat purtha paragraph 1 to 20 along kitok alam nang lipor hetha hada kitok ke tribal areas puho CM Tuliram Rohang sar nang li kaphere bang ington non
Rad det tanang li long si nang chi rab dun po puta. Arborita malam tanang li ning jet lo. Ko piak pa sinang li. Alam cak ci pa pleng ple de lo. Dono ong ti ho karbiang long arat. Jo the jun the dat lo ho. Konat lo nang li somar ili tuma sumar. Konat lo ke dampo konat lo ke dopo. To nang li chiru tha, nang li ning chiru tha, nang li me thangar puben da chi resign dat nang li claim tha hai. Ko pia pa se nang li hai, kachinya jakong ave that. Knowledge is power pu hai. People nang li hai pinyar nyan ta. Matha par six se that ho. BJP ke ladak nang cari un e ho. Congress nang cari un e ho. Telangana de state tum ke bangke. Hemprit ke Longjiban bangke aning sipet dan si bang National Party ci resign dat si bang pinyar ni bang Recho pi bang ning arong si bang do thak ilitum ben up hipik lang ta ilitum ke ha British adin kai pen ilitum abhan nang kapanong pitang along le ing bo det po laben kang bolok lo pinyar ni Keng sang tumaphan ka eviction ng jike nang lita eviction vek popu. Te pini eviction serak non. Lapen ratke chong hangun elo. Election na prangta nang li eviction un. Pipot pulatang te laki Supreme Court ta aron order ng piadlo. Nang li kamatha chipasong se pinpen radesi ilitum ning arong ning kang sampen tulong ng jipulo tang te pini penabang bang dang li eviction serang non PGR along li eviction serang non PGR along li eviction serang non ilitum along li ing botang lo lasining chibinon kachini ke jakong bangso alam ng lining chibi ikha lapen news reporters atum kepaklang alam nang li narlo sini nang li kilang apor chipira nang li rat aning akiduk nang li ning arlo chibi pametha. A man with courage makes a majority. Puason hedi Andrew Jackson ki puason nang lita perere pen nang lita courage pen eviction dam serarak tha. Jese bi man nang li ponji Volvo man nang li ponji nang li methang male chesolai ponon nilitum anta nang litum phisin nang dun po thi tame reng tame ilitum along le ilitum cherai kom thip nang ji kalang makalira datum PGR along le eviction nang jimon nang ne Karbiang long East West di Mahasaw ningkang sampen dolong nang ji panle puthot non arju ponthuna alang li PCLC or party leader conference alang li ni ritapes tami kinang sot alaman paklang lo puthot non alang li phalle non arju ponthulona nang tum non ku pia posi non ladak kachisong ajai mek kideng pon ladak hiji me adim samina tum kangni nang pro ku pia join ni la aprang si nang itu ma channel pana keru bi parpik lo nili tum ada hiji me adim stame kangni nang pro atheke lalo nili tum abinong at ke nitum Samsung Sing India Park atheng no pulo order ke antam ne setame halada ke nitum thegam long lo ada pena sapo charcho se nitum ni nang kok lo kangni nang kok atheke la hello halada ta saur tur lo halada ta pasaur tur lo athema lake bang ke klem binong lo athema ladak pensi kaya parman ka chesong asong tina tum dadak si kangni diti amasila kachenam si ke klem lo pache song long le de jepan boy pin sa me pini tum dak tot prong me tum che song lo la ke bang ke klem binong lo ate mala dak pensi kaya parman ka che song asong tina tum dadak si kangni diti amasila kachenam si ke klem lo pache song long le de jepan boy pin sa me pini tum dak tot prong me tum che song lo kache song inang ko ka theke la hello ke dam tang ilitum thekdam long lo PGR alam the aputhak pena jo Karbiang long angkang pi hur chudut pen halodak rat atheng no revenue in charge IEM ilitum akya omor sing tisu alang li chak lo je 7 ani eviction kam claim back popu setame 7 ani to alang litum hang order avel pen claim high header lo pinian bangke ilitum 11 an lo tata hang alam da order ki piawi
akhai tuliram rong hang alang li ning jelo je PGR long eviction je panada force nahi pu lapen hala sarthi phangcho long le stame nilitum akhai omor singh kiso alang li patumi heta chingki phangcho hema asora pan lasi election desi hala dak eviction pu kolam si alang li chingkiat lo pusipulo setame hala dak bangke rat angno ke khali phangcho hem alam chot kali lake karbiang long angkang pi arat angno sikacicak lake kita ta nilitum labangke hojol je lapen denguni labangke athema alang litum non jasemet chini nangji high court साढ़े पांचो हाई कोर्ट केस पीडेट में ना पिया केस में हाई डेट सी हाई कोर्ट दा काउंसिल सरफान पुलो साढ़े पांचो फान लोंगली बॉय थुनुन पुलो अंते हाई कोर्ट में अलाम लोग में ना फी से तमे अलांगली क्लेम हाई हेड डेट पुलो ते अलांगली तुम कुपुसन सी इति तुम माथा नंगजी कुपुसन सी तुम माथा नंगजी लाके हाला PGR लोग के दो फ्रॉम akorte injir abihari itu man tu ba kapre kai tum na to tai mine halatum kitya ta halatum man eviction ai hel lasi no ni tum plake kache song lake intonte pen dobomji lasi immediate abangke sarte pangcholong le voice rak nangji lapen hini ban abangke PGR along le eviction jipu tuliram rong hangda abethang masih pulo neke tuliram rong hangke claim ji pulo te non code of conduct nang li leng ko alang li hala dak PGR along lelong ke do prek atau apa non amat immediate notice pele nang hada la ana tarik ke eviction pu notice nilitum long wek nang pen ka nitum sekali karbiang long angkang pi arat chini nang ji hala helo nitum lasi immediate hal non amat alang tum notice anda isu ai he ni notice anda isu ai he si ni tum ke claim po pu ben alang li press media nang tum press athengno media athengno ningjelo ajaha ka party le ke choen political le ke choen je phansi la ke claim puladi alang li tu ke political le ke choen ong se aningkan do piglo la son men election na ke pahai ilu nili tum le ke choen gali laki karbiang long arat angkang pi tum na chini alang li tum se political ale ke cho em lagi lailo therak me lasi therak tha mo pe ni tum asara pulo hala bangso abihari di in check lablak in ton lablap di lagi therak me alam lasi lake kita to ni tum karbiang long arat angkang pi lake itum ke hojon e lapen immediate lake PGR ke eviction ning lapen notice pele serak rak nahi lailo adong Suruh lah. Dah non putot ladak APHLC ladak mai pudo alang di penlen non ithetini iltum arjupanana. Nam tum ladak Jimmy Medim antum kaciso. Ladak PGR along li apu thang besar thang cholong li. Pini ani anta kedam tang tariking koy arni di. Hada February tariking koy arni bangke eviction pu se ladak setami CM setami ningjelo setami pini au neta eviction sete naso potona ningki pung cipaklang ma nilitum ningki pung ka cipaklang mane ning ke oi abinong ningki pung chata lilo ningki oi ka cipaklang lo la pen ke eviction vek nang ji po alam bang la adima eviction site ilit